Ишԥеиҿышәкааи ари амузеи, ианбеиҿышәкааи? Абри амузеи аибашьра ашьҭахь нас еиҿызкааз, аџьабаа дуӡӡа збаз, ишылҳәаз еиԥш, абра аус ыцызуа, иашазы, имфо, имжәыр, шьапымала мацара ақыҭақәа ирылалан, аматериал еизыргон, аиҿкаара хадара зызуз, анацәа рхеидкыла хантәаҩыс даман Ҵулугиа Валентина Родион-иԥҳа. Раԥхьаӡа абри лоуп аџьабаа збаз, аиҿкаараҿы, ахыҵхырҭаҿы игылаз ҳҳәозар, егьырҭ илывагылан лҩызцәа абра аус руан. Лара абра 2014 шықәса азыҳәан ноиабр азы лыԥсҭазаара далҵит лара. Лыҷкәынгьы аибашьра дҭахоит, иԥсадгьыл ихы ақәиҵоит, Леон иорден ианашьоуп, Џьамбул Ҵулугиа. Лара даара абаҩхатәра змаз ԥҳәысын, лажәеинраалақәа лыҩуан, лыҿцәажәара даараӡа ибзиан, лажәаҳәа цқьан. Зегь рыла, нас лара абри аус ахьылуа азы, акы узлывымбо убас даан, лџьабаа ӷәӷәаӡан абри. Аха иҵегьы аус ишәыцыз уаҟоума? Исыцыз уоуп, ларгьы илыцруан убырҭ, абри амузеи, иара абри иҟоу аматериалқәа снапаҵаҟа иахылаԥшуа Арышԥҳа Инга, ацқьа абри ҳмузеи зегьы абас изырлашо Гогәуаԥҳа Лили Солдаҭ-иԥҳа. Урҭ дара зегьы абри илыдгыланы раԥхьаӡа аусура абра аус руан са сааиаанӡа. Афотосахьақәа зегьы еизганы ишәымоума уажәы? Абра афотосахьақәа абри раԥхьаӡа дара аусура ианалагаз, убасҟан еизыргаз афотосахьақәа роуп абри ижәбо зегьы. Нас дара абри ахыбра ақәа кылсуа ианалага, ари ҳкультуратә хангьы аиҭашьақәыргылара азыҳәан ианаҟарҵа, иара ахаҭа азалгьы еиҭашьақәыргыларахьы иқәдыргылеит. 2014 шықәса азыҳәаны ианалга ашьақәыргылара, 2015 шықәса ақалақь амш аҽны, апрель 10 азыҳәаны иаартит абри шыжәбо абыржә иҟоу. Иҿыцны, нас, иҿыцны ҳәа иҟоу ара аматериалқәа ыҟоуп, иацаҳҵазоуп, егьи мамзар, иара ахаҭа иҩнагылоу, нас, амебель абри ас иҟаӡамызт усҟан. Уажәы иаҳа, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо, ус иҟоуп. Афотосахьақәа зегь шәымоума уажәы? Афотосахьақәа абра, нас, Тҟәарчал иара иақәнаго абра иҟаз, абра иҟоуп, еиҭа иаҳзааргоит, иацаҳҵоит, аха ари уажәы арҭ зегьы уаанӡа, абри ижәбо зегьы иара Тҟәарчал иалҵыз роуп. Насгьы Мрагыларатәи афронт аҿы еибашьуаз роуп. Абра иҟан уахьынтәи, нас, еиҳарак, нас арахь иааны ацхыраара ҟарҵон. Информациа шҳауа. Абри ихыхь иқәгылоу, абри Лаҭатәи атрагедиа иадҳәалоуп. Ари Аҟәантәи ахәыҷы, Адлеиба ахәыҷы, абри атрагедиа анаҟала ашьҭахь абри асахьа ҭыхны иааганы, ҳамҭас иааганы абра иаанижьит. Абарҭ зегьы ижәбо зегьы дара аибашьцәа ирыдҳәалоуп, рҟәыхқәа роуп, иара ижәбақәа абарҭ зегьы аматериалқәа, убырҭ зегьы аибашьра иадҳәалоуп. Абри ҳақалақь аҿы абра икаҳауаз, нас, аснариадқәа рыԥҽыхақәа роуп. Ари сара схаҭагьы абра 200, 300, абри аибашьра анцоз зегь саламҵакәа абра саан, абри зегь сара исыхҭысит, абри зегь ахәыҷқәагьы инырԥшаауаз аҟан, аха ҳшәон, уи иркыр џьара акы азнаур ҳәа ҳшәон. Егьи ари, абри акомпас, абригьы аԥшьбатәи абжьаратә школ арҵаҩы, агеографиа арҵаҩы, лҵаҩы ҳамҭас илиҭеит. Абри иҳәеит, аибашьраҿы ҳхы иаҳа иаҳархәон, иҳәеит, Мрагыларатәи афронт аҟны иҟаз, нас лара иаалган, ҳамҭас амузеи ахь иҳалҭеит. Абригьы, ари, нас, ари Агәагәуа, абри Даур, ари аимадара аиҳабыс даман иара. Очамчыра, нас, Беслахә иҭахаз иоуп, иҟалеит аҭагылазаашьа, аимадара ҟамлеит, Беслахәынтәи Тҟәарчалынӡа аимадара ацәаҳәа ԥхасҭахеит. Нас шьҭа ицо данырҳәа, иара са сцаны иҟасҵоит иҳәан, иара ихаҭа дцеит. ихаҭа дахьӡеит, аха абри аҟаҵара даҿын, даалгон аамҭа азыҳәан, ақырҭцәа дырбеит, данырба, дылбаарган, дышьҭны, нас цәгьала дыргәаҟит, иара дырымбаӡеит, ишьҭан уахыки-ҽнаки аӡаԥшаҳәаҿы, аалӡга аԥшаҳәаҿы убра дкажьын. Нас дырган дыржит, абри иҭадырхеит сентиабр 27, 1992 шықәса азыҳәан. Рԥа заҵә иакәын убригьы. Ҳаҩыза лкәаҷабоуп. Аибашьра анцоз анкьаӡатәи сахаануп, сара ду сандугьы аҩны ианҳамаз ыҟан. Ара аибашьра цоит, алашара ыҟам, егьим, агәаҟра ду ыҟоуп ду, абри схәыцит. Нас хәыҷык знапы ҟазаз аӡәы иҿы сцан, абарҭқәа сзыҟаиҵеит. Нас афҭел асҭеит, агаз ҭаҭәаны, абас аус аларуан. Нас иабаҟаз иахьыруаз? Аҟәа зегьы изгахьеит, егьихьеит. Ари аус ахьауаз абра ҳара ҳауп аибашьра ашьҭахь. Алашарақәа абаҳамаз, ари аҩызагьы аремонт ыҟаӡамызт, аԥсамц иақәҵаны акәын аус шаҳуаз убри. Ԥсардиак иԥҳәыс лхаҵа дыԥсит убри, сара, Валиа, ари ахәыҷы ашьҭахь ауп данаҳзаа, дҳахьӡеит. Убысҟантәи аамҭазы ҳәа алашара анҳамамыз, ахьҭа ҳанҵоз аԥсуа мца еиқәҵаны, аԥсуа кәаҷаб аркны, убыс аус ҳауан. Абри Леон иорден ауп, ари Курская Ирина Пиотр-иԥҳа, Ислам, Тҟәарчал аԥшәматәи ашкол далгахьан, аԥшәматәи аурыс школ, сара аус ахьызуаз убра. Лара Ислам агәыԥ далан, убасҟан быжьҩык абри ҭахеит дара, ларгьы убра дрылан, аха цәгьала дыргәаҟны, убыс дыршьит. Данҭаха ашьҭахь нас иланашьан Леон иорден, аха лҭынхацәа зегьы дахьыҟамыз азыҳәаны абрахь амузеи иарҭеит Тҟәарчал ахадара. Ҳашба Оми, ус ихьӡыз. Арҭ убыс ихьӡын иара, ари иара удостоверение о прописке, ну, арра данцозтәи аршаҳаҭга ҳәа убоит. Абри Гәыгәуа лҳәеит, иаалгеит, лҳәеит, ахәыҷы аҩны иҟан данҭаха ашьҭахь. Ари, абри хыхь ианхала ачасовниаҿы, абри ахәбатәи ашкол адиректор. Убри ирҭан, иаалгеит, иҵәахны илыман уаҟа аус зуа. Аригьы лана вертолиот аҿы дҭаблит, ари дҳаицуп Автандил Ҷыҷыкәа иҷкәын. Аригьы излеибашьуаз ауп арбалет. Ари Гена Кәыкәскир, профессор ҳәа иарҳәон, ари иара иланарԥшыгоуп, абри иара имӷаиҵоз. Иани иаби ԥсхьеит, нас арбрахь иааганы ҳа иҳарҭеит. Гена Кәыкәскир? Аиеи, Гена Кәыкәскир. Ԥақәашьтәым? Мамоу, Тҟәарчал абра ари аԥшьбатәи ашкол Тҟәарчал ҵаҟа абри абра дынхон ҵаҟа. Аԥсны афырхаҵа. Аԥсны афырхаҵа иоуп, аиеи, ус профессор ҳәа иарҳәон иара дахьеибашьуаз. Абри, аригьы аибашьҩы, ари Зураб Таиб-иԥа иҷкәын Вадим ҳәа доуп, ашкол аҿы, нас абри иааигеит иара данызба, иаб иҟәыхқәа зегьы абри данԥсуаз даныршьыз ишәыз ауп исорочка. Арҭ идокументқәа, имедальгьы арахь иааигеит, арахь иҳаиҭеит ҳара. Ара уажәы Тҟәарчал иҭахаз шәзыкнаҳау, арахьтәи аганахь. Нас абарҭгьы Тҟәарчал, абри Тҟәарчал иааны, абра нас Амрагыларатәи афронт иалахәыз роуп, аха зегьы Тҟәарчалаа роуп, абарҭ аиҳарак иҟоу абра. Аиҳарак, арҭ Тҟәарчал. Арҭгьы уажәы абра, арҭ зегьы Тҟәарчалаа роуп, аха ари ишыҟалаз убысоуп, арҭ, нас шәыббо аҭыԥ азгьы маҷк ауп, аха абарҭгьы руалԥшьа анынарыгӡоз, ианца аибашьра ашьҭахь иҭахақәаз роуп. Аибашьра зегьы иалҵит, иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз роуп. Арҭ зегьы, аригьы аибашьра иахҟьаны ахәыҷы 7 шықәса дрылгахьан, ашкол ахь актәи акласс дтәан, аҩны, Тҟәарчал нкарыжь, аҩны ашҭаҿы дахьындәылҵыз уа дашьит. Ари, нас ари зегьы еицырдыруа Шони ари. Минаиа аҟаза даҟан абри, иара абри сашьҭаҵаауеижьҭеи акыр ҵуеит, аха убыс ишсарҳәаз ала, абри, ари агранатомиот напыла аҟаҵара иоуп иҟазҵаз, раԥхьаӡа иҟарҵаз абри ала, абри рхы иадырхәон аҷкәынцәа. Минаиа ихьӡыз? Минаиа, Минаиа иҟазҵаз Минаиоуп. Сара абра дсыман ауаҩы ианиба исеиҳәеит, сыбзаауеит, иҳәеит, зегьы ибасҳәоит ҳәа сеиҳәан, сыԥшуп макьана. Ацхыраара ҳарҭеит аиааира амш азыҳәан Афон. Аԥара анҳарҭ, абри нас иҳамаӡамызт ҳара иара акәакь, нас иҳаӡбеит абри шыҟаҳҵаша. Абарҭ абри акәакь абас еиҿҟьаны иҟоу ари символра азнауеит еиҿкааз аԥсҭазаара. Нас ари иара Лаҭа аиҩхаа ауп, иара иахькаҳаз, ари дара нас агәы асахьаҭан иҟаҳҵеит, избанзар зегьы ҳгәаҵаҿы иаанхоит, рыхьӡқәа ара иануп, ари иҿымцәаауп, ани арҭ аԥааимбарцәа ирыхьчоит, арҭ, уи убас иҟаҳҵеит абарҭ. Араҟа Арӡынба. Ари Арӡынба, ари астенд раԥхьаӡатәи ҳхада изкуп. Абри, абара асахьақәа иҟоу ижәбо зегьы, абарҭ ҩба уи ҳамҭас иҳарҭеит, егьырҭ зегьы Тҟәарчал ақалақь 1988 шықәсазы абра даныҟаз, данааны, убысҟаны иҟаҵоу афотосахьақәа роуп зегьы, убысҟан ҳаиԥылеит, абра ҳалахәын зегьы, абра дықәгылан данцәажәоз, абас иахьеиԥшуп, сыла дыхгылоуп. Арҭ нас уи зегьы ҳамҭас амузеи иарҭақәаз роуп абра ижәбо зегьы. Абраҟа иҟоуп еиҭа аҵаҩы Салима Ҵәыџьԥҳа ҳәа абра 70 шықәса анихыҵыз, лнапала илҩын ажәеинраала, ҳамҭас исылҭеит, убрахь ижәга ҳәа, убас ишылҩыз абас иааҵаны абра иҭасҵеит. Иара изылгеит ажәеинраала. Нас ари акәакь иазкуп ҳбираҟқәа, ҳҭоурыхтә бираҟқәа ирызкуп зегьы, нас ашәышықәсақәа 75 абра иахьа уажәраанӡа, иахьа уажәраанӡатәи аҵыхәтәантәи ҳбираҟ абра игылоуп, ижәбоит. Убриоуп араҟа нас ижәбо уажәы зегьы шәижәдыруеит, ҳгенерал леитенант Сасналиев Сулҭан, абри зегьы иара изкуп. Араҟа дыжәбоит Сергеи Платон-иԥа Дбар, иара изку абра шәҟәы хабарда ибжьаӡыз ирызку абарҭгьы ҳамҭас иҳарҭеит, иааргеит адиск адҵаны, ари ҳамоуп ашәҟәқәа, арҭ зегьы иара ҳмузеи ҳамҭас иарҭеит, ари шыжәбо еиԥш, нас аҩбатәи ҳхада Сергеи Васил-иԥа Багаԥшь иоуп, абра ицәаҳәақәагьы абра иҟаҵаны иҟасҵеит, даараӡа исгәаԥхоит, ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит, аиаша азыҳәан ауаҩы ауаҩреи ақьиареи агәра анига. Даара еицырдыруа хҭысқәа ирыдҳәалоуп Тҟәарчалаа шәызлаҽхәаша. Тҟәарчал ииз, Тҟәарчал иалҵыз, аибашьраҿы иҭахаз, зыԥсадгьыл зыхьчоз, зегь раԥхьаӡа сара сизааҭгылар сҭахуп Аршба Алықьса Жьыгәа-иԥа, уи иахьа ахәбатәи абжьаратә школ аԥсуа школ ихьӡ ахуп. Ари афотосахьа сара зегьы ирҳәахьеит иара изкны, аӡәгьы изымдыруа акгьы сзаҵаӡом убри аҟынтәи. Шәара аҭоурых зегьы изымдыруа даҟаӡам, ара иара иан, иара Ԥачлиаԥҳан иан Марушьа, абри, нас, абра иҭыхуп, шәара аҭоурых бзианы ижәдыруазар акәхап, зегьы ижәдыруеит, лыҷкәын, иара ипатреҭ, нас, дышҭахаз, лара абри агәрага дыҟан, лыҷкәын даауеит ҳәа, анацәа ус имгәыӷуази, иахьагьы игәыӷуеит аҷкәын иҭахаз ранацәа. Убысҟаны иҭихит Коротков, еицырдыруа афотокорреспондент, цәыргақәҵагьы аҟан убраҟа, нас асовет ҳәынҭқарра ацәыргақәҵа анаҟарҵа, зегьы иреиҳау аҭыԥ ааны, ижәдыруеит шәара. Абарҭ зегьы абри арҭ, ари Харчлаа Роман Николаи-иԥа, ари Бигәаа Тарас Басиаҭ-иԥа, арҭ аибашьра анцоз, хабарда ибжьаӡыз роуп, аибашьраҿы иҭахеит. Хабарда ибжьаӡит ара. Нас араҟа ишәыжәбоит арҭ, Аԥсны иалҵыз афырхацәа, Асовет Еидгыла афырхацәа ҳәа ахьӡ зыхҵоу, араҟа еиуеиԥшым амилаҭқәа ыҟоуп абра зегьы, аха дара зегьы ара абырзен дыҟоуп, аурыс дыҟоуп, 22-ҩык, аха урҭ уажәшьҭа усҟан рхыԥхьаӡара еиҳахахьеит, иҵегьы иацҵахахьеит. Убри аҟынтәи арҭ зегьы нас ҳара Аԥсны иалиааз, нас Аԥсны ахь ҭызгаз афырхацәа роуп. Араҟа шәа дыжәбоит даҽаӡәгьы Аԥсны ииз, Аԥсны иалаӡаз, Очамчыра ақалақь иалҵыз раԥхьаӡа, нас, Рейхстаг, абираҟ, Қанҭариа Мелитон абираҟ хзыргылаз аиааира асимвол. Абри ҳақалақь нас, Ткачевски клад ҳәа ари Леуан Пахәа Тҟәарчал аҭоурых иазкны 30-тәи ашықәсқәа абригьы иазкны иҭижьыз ашәҟәоуп. Араҟа Тҟәарчал 413 мшы аблокада ианҭакыз, Леонид Черкезиа, ҳкорреспондент, абри иара абри ашәҟәы иазкны иҭижьит. Араҟа ижәбоит шәара абри афотоальбом хьӡыс иамоуп, «Песня о Ткварчели». Абри Груздева Мариа ҳәа абра Тҟәарчал диин, дааиӡеит, аха нас Урыстәыла ауахь нхара дцеит. Убраҟа лара абри асахьа абас афотокорреспондентын лара дахьцаз Италиа ари аҭоурых амоуп, лара ракәӡами, лара лабгьы нас хәыҷык, нас лара Италиаҟа данага, убра Тҟәарчал абри ҭыхны ианылга, афотоцәыргақәҵа ҟарҵеит. Ари иреиӷьыз аҭыԥ аанылкылеит убра Италиа. Нас ари, нас аамҭазы, нас ари лабгьы ацхыраара лиҭан, абри ианыргәаԥха, афотоальбом ҟалҵан, убри ҭрыжьны, Италиа иҭыжьны, абра иааганы ҳамҭас абри ҳазнылыжьит. Шәара агазеҭгьы шәымазааит, ара Кәыбрыц, ари Кәыбрыц ҳәа ҳама, ари, нас, ишәыжәбоит уа, 2001, 2004 шықәсазы ара Тҟәарчал иҭрыжьуан арҵаҩцәа, абри Афросиа Баграт-иԥҳа, нас, иакәа абра Тҟәарчал, нас ацхыраара ҟарҵон, нас ҳара ҳхәыҷқәа, нас ара арҵаҩцәа ҳхәыҷқәа уахь икьыԥхьуан, ражәеинраалақәа адныҳәалара ҟарҵома, еиуеиԥшым аконкурсқәа ҳамоума, зегьы убри агазеҭ аҿы иаҳкьыԥхьуан, ԥсышәала, урысшәала иҭыҵуан. Ари, нас, зхы иақәиҭу ҳәа иамзи, независимая, убасҟан ацхыраара ҟарҵеит убригьы. Убарҭ адыԥхьаланы. Араҟа шәара ижәбоит абра ҳақалақь Тҟәарчал иҭыҵуаз агазеҭ «Ткварчельский горняк», аҭоурых дуӡӡа змоу, ари 42 шықәса инаркны, февраль иҭыҵуан, абри аибашьра нас 84, нас атипографиагьы нас аибашьра иахҟьаны ихыбгалеит, иаргьы аҭыҵра иаҟәыҵит. Нас ҳақалақь ахаҿра, 30-тәи, ара 40-тәи убри ашықәсқәа роуп, шәара ижәбоит ари ацҳа шәықәсны шәааит, ара Тҟәарчал ҩ-хәҭакны ишоуп хыхь ҵаҟа. Уи абри ахәҭақәа еидызкыло, еидызҳәало абри ҳацҳауп. Нас ари аҳарак абри ҵаҟатәи абри ахәҭоуп ара иҟоу. Избанзар уа ара ГРЕС ара иҳаман ҳфымца, абри зегьы еибаркны измаз алашара ҳазҭоз, аха уажәы иҳамаӡам. Ари аҟармара еимыздоз арацәа ныҵырхуан. Ҭаацәа ааиуама, шәеицәажәома, аусқәа акыр шәымоума дареи шәареи? Абри, абра уи, ҳара абри аныҳәақәа, абри аҭоурыхтә ныҳәақәа аныҟоу, иара раԥхьа нас аиааира амш ныҳәа, иара абираҟ амшоума, аконституциа амшоума, аибашьра ианалагаз, нас дара иара март 8-гьы ныҟәо, нас абарҭ аныҳәа аҭоурыхтә ныҳәақәа иҳамақәагьы убарҭ ирыдҳәаланы, сара иаҳзышьҭоуп ара ирацәаны аиԥыларақәа мҩаԥаҳгахьеит, ашкол хәыҷқәа алархәны, избанзар ашкол хәыҷқәа алархәымкәа ара ажәеинраала рҳәоит, нас аибашьра иадҳәало ашәақәа ҳҳәоит зегьы, абри ижәбо аҭыԥ аҿы, анахь абри асцена еиԥш арахь иҳамоуп, араҟа, абраҟа иахьынӡакуа иҳамоуп, уи иахьҳарбо, иааҳгоит, иҳаргылоит, абас уи азыҳәаны аус ҳуеит, есымша ҳманшәалоуп, ари акы анаҳҭахугьы ҳхаҵгылоит, нас ааԥхьара аныҟаҳҵо, уи ҳамоуп, иагьтрадициахеит иара шьҭа, избанзар ианааигәахо ҳәа есымша имҩаԥаҳгоит. Ара акрыҵома шәара ус шәуижьҭеи, избанзар шәара шәырҵаҩын, аԥсуа шәҭиуан, анемец бызшәа шәҭиуан, ишԥаҟалеи? Абри шыҟалаз убасоуп, сара лара лыԥсҭазаара далҵит, хадара зызуаз Валентина Родион-иԥҳа, 2014 шықәса рзыҳәан. Нас лара алага аамҭазы лара, нас 2014 шықәса анҵәамҭазын, декабр 1 азыҳәаны, нас ааԥхьара сырҭеит абри напхгара азызурц азыҳәан. Даараӡагьы иуадаҩуп амузеи анапхгара, саргьы исцәуадаҩхеит, мапгьы скит, аха ирмит баргьы бҭаацәа. Иуадаҩуп, ҳәарада, Нанули Нури-иԥҳа, избанзар ара, нас, зегьы ҳаҷкәынцәа роуп, аха шәара шәашьцәа ҩыџьа мышкала еицҭахеит, Очамчыра ақалақь аҿы, усами? Октиабр. Хәыҷык рыӡбахә ҳзеиҭашәҳәа. Нас ари раԥхьа нас аибашьра ианалагаз амшқәа даара иуадаҩын, нас бџьарлагьы еибыҭамызт, агәаҟрақәа, нас аԥсҭбарақәагьы рацәахеит. 1992 шықәса октиабр 16 рзы абри Очамчыратәи ажәылара ицеит. Ари, нас, ишдыру еиԥш, аҭоурых аҿы илҵшәадахаз жәыларахеит. Убысҟаны амшгьы аҵхгьы даараӡа, иаша азыҳәаны, аҳәарагьы уадаҩуп убриаҟара, абри џьара бааԥсыраӡа, џьара ҿаасҭарак шыҟалоз уиашьаӡомызт убри амшалагьы. Нас ицеит, иахьцаз, нас иманшәаламхаӡеит. нас изылшоз иалҵит ақалақь, арҭ хараны ицахьан азыҳәаны ирмаҳаӡеит, нас алҵра адырра анрырҭа, уахь ицаз дара Чырхьына ҳәа иаҳҳәон, Аџьапуа, Скорпион агәыԥ акәын излаз рызегьы, Нодар Кәыкәбаа, ну, ҳаиҳабыс дырхагылан. Нас сасҭқәа ҩыџьа сашьцәа, нас иҭамаҭәоу аҷкәын даан Вахтанг, уи актиорсгьы иара абра атеатр аҿгьы дыхәмаруан, иара дактиорн. Арҭ зегьы нас иалахеит, уа ианалаха Лашәриагьы даан, Вахо Цицхлаӡе. Уригьы урҭ, Цицхлаӡегь дыршьит, ани Вахтанг аԥхьа дыршьит. Нас састәы аӡәы, сашьцәа Зураб дыхәны даан, ишьапы ихәаӡомызт. Уажәы егьи дыршьит, егьи Аџьапуагьы ушьҭа иахьцо арахь алҵга хышхыҵәан ицеит, арахь иԥсыз рызкамыжьит, ирыманы нас идәықәла ишаауаз, нас ҳара ишҳазеиҭарҳәаз ауп, са ишыздыруа, иҩызцәа ишырҳәахьоу. Ари састәы аиҵбы сашьа Омар, абри аграната иара иџьыба иҭан, ари атанк шааиуаз аниба, илшоз ушьҭа дхысны ишьит ҩыџьа, аха егьи уахь аӡә дҭатәазаарын, ари ушьҭа атанк ижәыларц ианалага, иара дишьхьаз ишьон, арахь иандәықәла, иҽаҵаижьырц деихеит, абарҭ ихьчарц азыҳәан зыԥсы ҭаз, аха иара ани иԥсы ҭаны иҟаз дхысын, уа дишьит, ари сашьа еиҵбагьы иԥсы шҭаз дыхәны даан, иргеит уахь акультуратә хан аҿы, уа идыргәаҟит, Ваниагь уа дыршьит зегьы. Нас егьигь уа дыргәаҟны дыршьит ари Зураб. Уа, нас убраҟа Очамчыра абри апальмаҿ иахьышьҭаз, убраҟа мчыбжьык убра ишьҭан, Абхазиатәи, Чечениатәи ҳәа абас шьапыла ирыцәхасуа убра иҟан, уа аҳәсақәа избаз еиҭарҳәеит. Нас иаашьҭырхын, нас уахынла мацара иржит. Нас иҳарҳәеит, мчыбжьык иҳарҳәаӡомызт усгьы абри, избанзар ушьҭа агәыӷра анроу ишеиҭнарыԥсахуаз ала, заанӡа ирымҳәац, зегьы ақалақь аҿы ирдыруан ҳәа иҳарымҳәаӡацызт. Нас дрышьҭит абра Омар Жваниа ҳәа даан, убри аиҭныԥсахрахь дрышьҭит Очамчыра, ноиабрак, 26 азы иҭахеит, ноиабрак азыҳәан иааргеит аҩныҟа, рыԥсы беит. Ирырҭеит арахь. Нас убри даннеи убыс иеиҳәеит, абри ақырҭуа убыс иҳәеит, иҳәеит, абарҭ сашьцәа азыҳәан, они заслуживают, чтобы они геройски погибли, они достойные сыновья своей Родины, они заслуживают, чтобы их матеря плакали ҳәа абас иҳәаны убыс ауп ишрырҭаз. Уи урысшәала иасҳәеит, аха иара ишиҳәаз убыс ауп, нас иааигеит, уи ирырҭеит, иаанрыжьит. Нури-иԥҳа, уи аԥсҭазаараҿы мышкы знык иҟалеит. Шәара есышьыжьымҭан араҟа ашә аартны шәыҩналоит, даргьы ыҟоуп, рҩызцәагьы ыҟоуп. Ишәхәыцуазеи? Абра абыржәы. Уи, иашазы, уажәшьҭа хәыҷык саҳа, абри саныҩнало, абарҭ мышкгьы иԥсит ҳәа сырзымхәыцӡеит. Избанзар, абри саныҩнало, анысҳәоуп, абзиараз ҳәагьы анысҳәоуп, шьыжь бзиа, амш бзиагьы сҳәоит, сара расҳәоит. Избанзар, убыс сгәы иабоит, абарҭ зегьы-зегь сеизыхәаԥшуазшәа. Избанзар, абра абаҩ хаҿ сахьакаӡам, исзымдыруа, нас аӡәы ҳашкол дҭан, ҳаицҭан, аӡәы ҳааигәара дынхон, зегьы нас ақалақь аҿы, ари ҳақалақь убыс иҟан, зегь ҳаибадыруеит. Аӡәы ҳашьа диҩызан, аӡәы убас ҳҩыза дылашьан, абарҭ зегьы-зегьы, даараӡа ишәасҳәап, нас иара абри абарҭгьы рхаҿсахьа уахәаԥшны, дара ирыхәҭоугьы узаҟамҵаргьы, дара абри са сымша схәыцуеит, абарҭ ирыхәҭоу сзаҟаҵароу, абарҭ зегьы аӡаӡала, арҭ зегьы ирыхәҭоу ҳәа анирыхәозак, сара макьана иҟасҵахьеит ҳәа саҟаӡам абри ашықәс иалгеит, аха сылшо зегьы ҟасҵоит, сҩызцәа сыцырхырааны. Нанули Нури-иԥҳа, ушьҭа ҳалацәажәап, нас, ҳамҵәуарц азыҳәан, абарҭ зҭахаз. Сара исгәалашәоит, шәара зынӡа шәыӡӷабын, рацәакгьы ҳабжьаӡамызт, аҵара ду шәалганы, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, шәаншьа иқыҭаҿы шәнеины, анемец бызшәа ҳшәырҵон. Ажәабжьқәа рҿы ишырыҩуа еиԥш, нас уаҟа арҵаҩ қәыԥш аҵара иалган иааз ақыҭа школ аҿы аус шылуаз ақалақь аҟынтәи, нас аҭаацәара дшалалаз ҳәа, ҳгәыла ҷкәынгьы далышәхит убраҟа. Ушьҭа исҭахуп, шәҭаацәараҿы ишԥаҟоу абыржәы? Сара хҩык ахшара сымоуп, ҩыџьа аҷкәынцәеи ӡӷабки, ҩыџьа амоҭацәа сымоуп. Аӡәы дфотокорреспондентуп, Томас дҳаиҵоуп. Аӡӷаб Диана, уи англыз бызшәа длырҵоит ахәыҷқәа, ҩыџьа ахшара лымоуп. Егьи Дионис аус иуеит, аколлеџь далгеит. Шәмаҭацәа ишәарҳәозеи? Смаҭацәа, аӡӷаб аҩбатәи акласс ахь дцеит, урҭ ауаԥсқәоуп, ну, осетины, осетины, да, наҟ абри Владикавказтәқәоуп, дара шьҭрала аԥсшәагьы, аԥсшәа, аҩыџьагьы аԥсшәа рҵеит, ирҳәоит, уи даараӡа сеигәырӷьоит, избанзар, ԥсышәалоуп ҳашцәажәо, аурысшәагьы рҳәоит, аԥсшәагьы рҳәоит, рхатәы бызшәа аӡӷаб илдыруеит, егьи дхәыҷуп, иаҳа аԥсшәа иҵеит, аурысшәа идыруеит. Арҵаҩра ааншәыжьма? Арҵаҩра зынӡа иаансмыжьӡеит, абри зынӡа инсыжьыргьы, иара арҵаҩра даара бзиа избон, сыгәгьы сыхьуан иара, санаҟәыҵызгьы ҳаҭагылазаашьа сымоу, избанзар ашкол даараӡа аҭакԥхықәра адуп, арагь аҭакԥхықәроуп, реимадара цәгьахеит, аха абри реилагӡарагьы. Аколлеџь аҿы убра аԥсуа бызшәеи алитературеи астудентцәа, нас ахәыҷқәа еицырҵоит. Аибашьра анеилга, ари абри сашьеиҵбы убыс даан, абри аԥсуаа рзы абри 89 шықәса инаркны абри аҷкәын абри акы ааҟалеит рҳәар, абар дшырҿагылаз мацара, дахьцазгьы, аҵарахьы дахьцазгьы, Қырҭтәыла академиахь дахьырышьҭызгьы, художественная академиа ҳәа иахьааз, уагьы уаԥсыуоуп ҳәа аԥышәарақәа акы бзиаӡаны иҭиит, егьи аԥышәара аҭара дшаҿыз даасхагылан убас иҳәеит, уара, иҳәеит, хәба-хәба ҳәа иуҭиргьы, иҳәеит, уахьаԥсыуоу азыҳәан, иҳәеит, уршьӡом ҳәа иеиҳәеит, дысхагылан убас. Сҩыга нықәысҵан, сындәылҵны сцеит, иҳәеит. Убри нахыс абри дызҿыз, абри иара ихгьы ахҭниҵеит, абри аԥсуа бызшәа, абри урысшәалак ҳҿыцшәар иуӡомызт. Нас абри аибашьра анеилга, абарҭ зегьы-зегь схәыцын, анемец бызшәа аансыжьын, аԥсуа бызшәа, абри ахәыҷқәа, нас апатриотизм, рыԥсадгьыл ахьшәындыруа, зегьы. Убри азыҳәан шәасҳәар сҭахуп сара анемец бызшәа аҟынтәи ҽакахьы шәиасаанӡа. Сара исгәалашәоит, знызаҵәык анемец бызшәа аҵатәхәы мҵаӡакәа снеит, знызаҵәык. Аха иаразнак игәашәҭеит убри, шәара ахаан шәгәы ҭынчӡамызт, зегьы хьаас ишәыман, исгәалашәоит, зегьы шәрыхьӡар акәын, арахь шәхәыҷын, ҳдиректор Валери Кач-иԥа нанулиок ҳәа шәеиҳәон, цәгьала пату шәықәиҵон. Исгәалашәоит, аурок анысымҵа, иџьашәшьан, иаразнак аҽыԥныҳәа сышәҭеит. Сара нас схы сыриашар акәымзи, афашистцәа рбызшәоуп азы исымҵаӡеит, сҳәеит. Убысҟан убыс шәсацәажәеит, убри аахижьҭеи амилаҭ еидкыланы ахааны абри аибашьра анаҳхысгьы срыхцәажәаӡом, избанзар убысҟан еилыскааит изакәыз, убас шәацԥыҳәаны исеилшәыркааит. Даараӡа иҭабуп сырҵаҩцәа рахьынтәи, шәара шәоуп раԥхьаӡа иҭысхуа. Убыс еиԥш ҳара арҵаҩцәа ҳаман, ҳара ҳабиԥара даараӡа иҳақәҿиеит. Усҟантәи арҵаҩцәа шаҟаз, арахь аҵара уҭахызар, дара иааны арахь удырҵон. Ҳашкол иалгаз зегьы џьара-џьара акрылҵит. Нанули Нуриа-ԥҳа, араҟа аус шәыцызуа анацәа рхеидкыла ыҟоуп, урҭ зегьы ара иааиуазар акәхап. Амузеи азы акыр шәгәы иҭоума, уаҳа аӡәыр дшәыцхраауама? Амузеи сгәы иҭақәоу рацәоуп, аха зегьы нас иаҳԥырхагоуп, абри излаҟауҵаша аҟәрышь. Аҟәрышь ауп, абри зегьы-зегьы, абри зхатә гәаԥхарала иааз, абра Тҟәарчалгьы еибашьуаз аҷкәынцәа убырҭ, нас ҳџьынџьуаа, убырҭ ирызкны астенд сҭахуп, убырҭ аҷкәынцәа ирызкны, нас изҩит рбиографиақәагьы рфатә, аха абри Ара Тҟәарчал ишәымамзи дара? Тҟәарчалгьы иҳамаз, арагьы апарк аҿгьы ижуп, араҟагьы иҳамоуп. Урҭ, убырҭ ирызкны убри аԥхьаҟа сгәы иҭоуп сахьӡар, убри ауп зегь реиҳагьы нас сгәы иҵхо уажәы. Нас избанзар, анацәа зегьы нас абри есымша абри убыс иоуп, убри хьаауп дара рзыҳәан есымша акы анаҟаҵо, абри сара схаҭа са сеиҳәшьоуп, сара сгәы хьаауеит абри сашьцәа рзыҳәан, дара иаҳагьы ҩбангьы ргәы хьаауеит. Уажәы ак сҳәарц сҭахызар, са абра акы анаҟасҵо, зныкгьы сашьцәа рыӡбахә алаҵаны ахаан акы анымҩаԥызго исымҳәаӡац. Есымша абарҭ аҷкәынцәа, убырҭ еидкыланы, убырҭ иҟаҵаны, абас абри анацәа ргәы, нас, рыӡбахә ануҳәо, есымша дара ргәы убри, дара ргәала убри, рхьаа убри ала ирхадыршҭуеит. Са сан дшыҟаз сымдыруеи, убыс салҳәахьан, иҟаӡам Уахык, лҳәеит, убри дрыҵаиан дшыцәаз, дара рышьҭахь нас 23 шықәса лыԥсы ҭан, маҷгьы дымцаӡеит, аха. Ирҭахуп дара иӡыр угар, иӡыр угар рҭахуп, ирбар рҭахуп, ираҳар рҭахуп. Ргәы шоуа са исымдыруеи, аха абри нас иҟоуп, сҳәеит, нас знык идырбахьеит, абыржә сара састәқәагьы иҟоуп зынӡа убри рзы аҷкәынцәа зыӡбахә зынӡа ирымҳәаӡац, ирзымдыруа. Иҟоуп убри рзы афырхаҵара ҟаҵаны даазаргьы иӡбахә зынӡа, нас ҳара џьара ихәаԥшра-ҳахәаԥшуеит, нас иҳамбо, нас аҷкәынцәа ибзиан абри знык, ҩынтә уи афырхаҵа ддырбар, нас егьырҭгьы ами, нас убри иҟоуп зынӡа акагьы рмаҳаӡакәа анацәа иԥсыз ыҟоуп, рыҷкәынцәа рыӡбахә, са исдыруеит убарҭ рыхьаа шыҟоу абыржәы. Ибзиан нас абарҭ иҵегьы, иҵегьы иҭҵаалартәуп абҳәа, убыс сара иазысыԥхьаӡо. Са исылшо зегь ҟасҵоит, исылымшо усгьы исылшом.